supaya bisa banamu ibadah awak jo ibadah, awak harus tahu dulu siapa orang nan awak sembah. Alah tahu orang nan awak sembah, sujud-sujud senawak, rukuk-rukuk senawak, alah banamu ko ibadah awak jo ibadah. Nang kedua Bapak Ibu, mangko ka bisa ibadah awak banamu jo ibadah, awak perlu ilmu nan namanya ilmu fikih. Nan banamo ilmu fikih. Di dalam ilmu fikih awak diajar cara baulu. Dulukan wajah, dulukan tangan, sapu rambut, baru basuh kaki. Dan di sini tu dia giah batih-batih. Kok baulu awak basuh wajah awak, sampaikan ayah kemari. Sampaikan ayah ke seluruh wajah. Kadang-kadang ada awak nanti kaja-kaja alun basah seluruh wajah, no, tapi lah masuk ke masjid. Di sini malu kasah sembahyang. Dek Allah mengecekkan. Rasul mengatakan Allah tidak akan menerima solat salah seorang kamu yang tidak ada di dalam solat itu bersuci. Kalau awak tidak suci dari hadas, maka Allah tidak menerima solat awak. Maka baulu awak lah batu-batu baulu, kemudian lah tahu awak basuh tangan sampai ke siku, membasuh seluruh wajah, lah di kerajaan, kemudian pai awak sembahyang, tapi sedang sembahyang tangan awak menggari-gari, gata gari-gari. Atau mata calik-calik akateh, calik-calik akateh, calik kiri kanan, dek karena tidak fokus awak sembahyang. Lah banamo ke perbuatan awak je ibadah alun nai. Disebabkan apa Bapak Ibu? Karena ada hal nan membatalkan solat, di antaranya bergerak 3 kali berturut-turut, maka iko hal nan membatalkan sembahyang. Kalau sembahyang awak ala batal, lai jadi banamo jo ibadah sembahyang awak. Ketika sembahyang awak batal, tentu indak banamo lah sembahyang awak jo ibadah. Mangko ka banamo sembahyang awak jo ibadah, sah dulu sembahyang nan awak lakukan, baru banamo jo ibadah. Sah dulu baulu bersuci nan awak lakukan, baru banamo sembahyang awak tadi jo ibadah. Kalau seandainya awak indak suci, kalau seandainya di dalam solat memang awak masuk ke dalam sembahyang jo takbir, Allahu Akbar, sudah tu batuk-batuk. Banyak-banyak awak batuk, indak awak tahan. Sehingga di dalam kitab fikihnya disampaikan serupa itu. Kalau batuk awak selama masih bisa ditahan, wajib ditahan. Kalau indak ditahan, awak lapihkan saja, jo sembahyang awak batal sekali. Kadang-kadang batuk aku main imbau lah. Batuk apa nanti? Alah, tak imbau lo nanti sudut sini nanti. Alah, bapacu-pacu lo batuk-batuk. Dan iko awak dah tahu selama kok. Rupanya batuk pun bisa membatalkan sembahyang. Kalau sembahyang awak batal, lai jadi banamo jo ibadah sembahyang awak? Tentu indak. Bila banamo jo ibadah? Ketika sembahyang tadi dilakukan dengan rukun dan syarat, dan dilakukan sembahyang cako dalam keadaan sah. Kalau sembahyang tu indak sah, maka sembahyang awak alun banamo jo ibadah. Iko nang kedua, paralu awak ilmu fikih, paralu awak ilmu akidah. Lah tahu awak orang nan disembah, tahu awak jo caro ba awak menyembah Tuhan nan awak sembah. Tahu awak di orang nan awak sembah jo ilmu akidah, jo ilmu tauhid. Nang kedua, tahu awak caro awak menyembah orang tadi jo ilmu fikih. Nan ketiga, lah sudah tahu awak lah di kerajaan sesuai rukun dan syaratnya. Apakah lah banamu perbuatan nan awak kerajaan tu Bapak Ibu jo ibadah alun lain. Salamu inda ado nan marusak ibadah tersebut, baru banamu perbuatan tadi jo ibadah. Maka awak harus tahu lah, saja nan kan merusak amal ibadah awak, supaya ibadah awak tadi banamu jo ibadah. Maka di situ awak membutuhkan ilmu nan ketiga, iaitunya ilmu tasawuf, ilmu yang digunakan untuk memberasiahkan hati. Sehingga di dalam agama ko 3 ilmu ikolah nan wajib awak pelajari. Nan pertama ilmu tauhid, yang kedua ilmu fikih, nan ketiga ilmu tasawuf.
Aku nonyo ilmu tauhid, boleh nak tahu sia orang nan awak sembah, kasia awak batuhan. Nang kedua ilmu fikih, aku no ilmu fikih dia, nak tahu tata cara menyembah Tuhan, nak tahu tata cara menyembah Allah. Jangan sampai keraju awak sembarang-sembarang saja. Sembayang ada orang sembayang 2 minit, ada sembayang 5 minit selesai. Sembayang serupa apa nan awak lakukan? 2 minit, 3 minit. Tarawih bahkan keluar di televisi di bulan Ramadan. Ada orang nan tarawih 20 rakaat 7 minit selesai. Baca caranya sembahyang ke Tuhan. 7 minit selesai. Baca caranya kira-kira Bapak Ibu mengerajakan ibadah. Lai kira-kira sesuai jo rukun jo syaratnya. Maka digunakan perlu ilmu fikih. Nah ketiga, awak perlu ilmu yang digunakan untuk menjaga amal jangan sampai rusak amal, yaitu ilmu tasawuf. Apa saja nan kan merusak amal, maka pada kesempatan kali ikolah hal nan akan ananda sampaikan dan ingian kepada kita nan bersama. Hadis diriwayatkan oleh Imam Ibnu Mubarak. Hadis ko diterima oleh orang nan bernama Imam Khalid bin Ma'dan. Suatu ketika Imam Khalid bin Ma'dan datang kepada Sayyidina Muaz bin Jabal. Sayyidina Muaz bin Jabal itu adalah salah satu sahabat yang sangat cintanya kepada Rasul, ibu-ibu. Dia sangat sayang kepada Rasul, bapak-bapak. Datanglah Imam Khalid bin Ma'dan. Kece Imam Khalid bin Ma'dan kepada Imam Muaz bin Jabal, wahai Muaz bin Jabal, tolong bacaan kamu hadis nan acuk engkau ulang-ulang nan hadis ko engkau dengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga bukti cintanya Sayyidina Muaz kepada Rasul. Alun jadinya bacakan hadis, minta bacaan hadis saja orang kayaknya baru menangis langsung Sayyidina Muaz. Bakoknya menangis, dek takana Rasulullah. Ketika dulu awak minta nasihat, Rasul nan menyampaikan kawak. Dek takananya je Rasul, sehingga menangislah Sayyidina Muaz. Kinilah banyak orang sebut Muhammad Rasulullah, namun tak tergerak hati awak. Alun tiba rasa cinta awak kepada Nabi. Mungkin dia awak masih alun memiliki hati nan barasia. Disebutkan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak tergerak hati awak. Alun menggari hati awak. Dia karena banyak kotoran-kotoran ada di dalam hati awak. Maka Sayyidina Muaz menangis sampai menjerit-jerit, taisa-isa Sayyidina Muaz menangis. Lah sudahnya menangis, disampaikan hadis nan paling acuk awak kana-kana dan awak ulang-ulang dari Rasul adalah hadis nan berisikan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu pernah menyampaikan kawak kecek Sayyidina Muaz. Rasul sampaikan mereka, wahai Muaz, Allah Subhanahu wa taala sebelumnya menjadikan langit dan bumi, Allah jadikan 7 malaikat terlebih dahulu. Untuk Allah jadikan 7 malaikat. Yang pertama, tugas dari 7 malaikat ko nan kan menjaga 7 pintu-pintu langit. Ciek pintu langit kan dijaga oleh ciek malaikat. Di langit pertama adalah malaikatnya, di langit yang kedua adalah malaikatnya, sampai beko ke langit yang ketujuh. Itulah guna fungsi hikmah dari diciptakan 7 malaikat itu dulu. Inya nan akan menjadi penjaga pintu-pintu langit. Allah sudah tu bangkok dijaga pintu langit, wahai Rasul. Bangkok indak dibian saja. Emangnya anan ka masuk ke pintu langit. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap amal nan awak kerjakan, ibadah nan awak kerjakan adalah sesuai rukun syarat jo fikih sesuai menurut rukun syarat nan ada di dalam kitab fikih, itu dibawa diangkat ke atas langit. Namun apakah seluruh amal tu sampai ke Tuhan? Alun tentu lah bapak-bapak, ibu-ibu. Selama di dalam amal nan awak kerajaan indah ada tujuan sesuatu. Kalau seandainya di dalam amal nan awak kerajaan itu terdapat tujuan sesuatu, maka amal awak tidak jadi diterima Tuhan. Tuhan mangko ka dibalehnya amal nan awak kerajaan jaleh diterimanya dulu.
tampaknya hasil kerajo awak baru ka digajinya awak. Kan biasanya manusia mereka itu ya bapak-bapak, awak pak kerajuan orang lah tampak hasil kerajonya dia agiahnya upah. Tapi kini awak beribadah ke Allah, alun tampak hasilnya di Tuhan, lain mungkin dibaliknya di Tuhan. Tentu tidak mungkin bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin. Apa penyebab tidak tampaknya hasil dari kerajaan? Nan pertama, di dalam amal ibadah awak terdapat sesuatu sifat nan namanya ghibah. Jadi apa itu ghibah? Menyebutkan keburukan orang nan lain di belakang orang nan awak sebutkan, sehingga kok tahunya merasa malu. Disabutkan keburukannya serupaiko, maka amalan nan awak kerajokan indah akan tembus dari langit nan pertama. Baru di langit pertama datang malaikat, assalamualaikum, kecek malaikat hafazah, malaikat nan membawa amal. Kecek malaikat langit pertama, siapa engkau? Ambo malaikat nan membawa amal hamba. Sehingga kecek malaikat pertama, tolakkan amal hambaku, campakkan balik ke bumi, amalku tak boleh lalu di situ. Di dalam amalku terdapat sesuatu nan namanya ghibah. No memang berhubungan baik jo Allah, sembayangnya lama, sujudnya lama, rukuknya lama, menangis ketika sujud, namun hubungan baiknya jo manusia yang tak ada. Manusia acuk di paburuk-burukannya. Karena Allah berpesan, hablum minallah perlu, hubungan awak ke Tuhan perlu, dan hablum minan nas pun perlu, hubungan awak ke manusia juga perlu. Ketika hubungan awak jo Allah baik, hubungan awak jo manusia rusak, Allah hendak jo kesanang, Allah hendak jo karedha, Allah bangih lo kawak, sehingga ditolaklah amal. Alun jadi tiba ke langit nang ketujuh, di pertama sajalah tak masuk hitungan amal nang awak kerajaan. Doa itu ibu-ibu, doa itu bapak-bapak, doa awak suka menyebutkan keburukan orang nan lain kepada orang-orang nan di sekitar awak. Maka awak harus menjaga amal dari sifat nan tercela, yaitunya ghibah. Kemudian Allah selesai, rupanya bisa naik malaikat sekali lagi, lalu langit nan pertama. Di langit nan kedua, ambil lu kecek malaikat nan menjaga langit nan kedua, berhenti terlebih dahulu. Di pareso, amal pun tak boleh lalu. Itu nan dikecekkan oleh malaikat nan menjaga langit nan kedua. Kecek malaikat nan membawa amal, bakun tak boleh lalu. Dek karena di dalam amalku terdapat rasa cinta dunia dari orang nan melakukan ibadah. Maksud cinta dunia, nya mengerajokan ibadah dek karena ingin mendapatkan manfaat dunia. Contohnya, kalau seandainya di dalam hati awak hari itu menyampaikan ilmu agama, itu termasuk salah satu ibadah. Namun datang awak kian kamari, kerajaan menyampaikan ilmu agama. Niat awak nak mendapatkan pemberian dari manusia, nak mendapatkan ujrah, mendapatkan upah dari manusia. Maka ketika itu amal penyampaian ilmu agama, mempelajari dan mengajarkan ilmu agama ko bapak-bapak ibu-ibu, iko pahalanya sangat gadang. Bahkan ikan nan ada di laut, burung nan ada di udara bertasbihnya untuk orang-orang nan mempelajari ilmu agama. Tapi itu tidak jadi, itu akan habis ketika dirusak oleh hubbud dunia. Awak menyampaikan agama untuk tujuan dunia, mencari pengikut, mencari uang, mencari berbagai macam dalam bentuk keduniawian, maka di situ amal awak akan berhenti di langit nan kedua, tidak bisa tembus sampai ke langit nan ketujuh. Dia ada rasa cinta dunia. Baku rasa cinta dunia tu tidak bisa lalu. Dunia musuh Allah. Allah lah sudah diciptakan dunia ku tidak maduk-maduk Tuhan ke dunia, tidak dicurahkannya rahmatnya ke dunia. Nabi Adam dari serugo turun ke dunia langsung pingsan selama 40 hari 40 malam. Disebabkan apa bapak-bapak ibu-ibu? Disebabkan karena busuknya bau dunia. Serugo tu harum, lebih harum daripada bau kasturi dunia, sehingga turun Nabi Adam ke dunia langsung pingsan selama 40 hari 40 malam. Apa penyebabnya? Busuk bana bau dunia. Aku awak kaja-kaja dunia semua mengajar dan busuk. Nan busuk kau biasanya bangkai. Itulah nan awak kaja-kaja. Kok hidup awak cuma awak habiskan untuk mengajar-ngajar dunia.
Dan iko mengambil dari diterimanya amal awak ke Tuhan. Awak lanjutkan seketik dulu bapak-bapak ibu-ibu, atau Allah sampai di situ dulu? Lanjutkan ibu-ibu. Lanjut ibu-ibu. Bapak-bapak awak lanjutkan dulu bapak-bapak. Kemudian lah selesai di langit kedua, naik ke atas langit nan ketiga. Di langit nan ketiga diberhentikan samu perkataan malaikat nan ada di langit nan ketiga jo malaikat nan ada di langit nan pertama. Kecenya campaan nama ko amal ko balik ke bumi. Bako mantut dek karena orang yang beramal ko ada rasa bangga dalam hati. Dicaliak nyo merasa bangga. Orang lain ndak ada nambah sedekah. Inyo surang nam bersedekah singgot deh. Orang lain ndak ada bersedekah. Awak surang saja nan bersedekah di siko. Ada rasa ujubnya. Dan Allah tidak akan menerima amal dan di dalam amal tu ada rasa bangga. Kecil malaikat campai nyo ada rasa bangga dalam dirinya dan amal serupa itu tidak pantas dibawa keadaan Tuhan. Akhirnya dia dicampakkan balik, dibawa lo balik amal bisa lalu di langit nan ketiga, berhenti di langit nan keempat. Lah sampai di langit nan keempat rupanya tidak bisa lalu. Dia kecil malaikat campaan amal kau balik ke orang nan punya amal tu. Dek karena nyo punya rasa sombong. Caku cuma sekedar rasa bangga saja. Kinilah membuah keluar lah rasa sombong nan ada dia. Ba bantu rasa sombongnya nyo kecekkan ke orang. Engkau amal engkau seketik, sedekah engkau seketik. Ambo calia sedekahlah banyak. Sehingga perbuatan bangganya sampai merendahkan orang nan lain. Maka amal nan serupa iko ndak akan pernah dibawa sampai ke atas langit nan ketujuh. Dek nyo rasa bangga, lah ada rasa bangga. Nyo merasa nan diagiahnya punyainya. Dan nyo merasakan bahasanya magiah tu bukan dek karena pertolongan Allah. Bisa nyo awak beramal itu dek karena pertolongan Allah. Dek ada petunjuk dari Allah. Kalau ndak ada lah petunjuk dari Allah ke awak bapak-bapak ibu-ibu, mungkin awak ndak amah duduk di masjid kok gini lah. Tapi kini ada petunjuk dari Allah. Dipakai nikmatnya. Tangan, kaki, mata, lisan awak itu nikmat nan diagih Allah. Awak pandang rendah orang nan tak sembahyang awak kecek. Pajar kau tak sembahyang. Sianu kau tak sembahyang. Awak pandang rendah kayaknya. Padahal awak berbuat taat tu dek karena pertolongan Allah. Maka awak nan memandang rendah orang lain, hati-hati. Kecek. Ada satu kaul ulama nan mengatakan orang nan biasa memandang rendah dan hina kepada orang lain nan berbuat maksiat, dikhawatirkan orang nan serupa itu mati dalam keadaan su'ul khatimah. Jadi sifat sombongku membahayakan kawak. Walaupun banyak ibadah awak, walaupun banyak sedekah awak, walaupun banyak baca Al-Quran awak, pai sembahyang berjemaah awak rajin, jaga tahajud awak rajin, jangan sampai orang-orang nan meminum khamar, orang-orang nan melakukan perjudian, orang-orang nan indak melakukan ibadah solat awak pandang rendah. Tetap juga awak bangih dek karena perbuatannya. Nang kedua awak doakan mudah-mudahannya mendapatkan hidayah. Ikulah cara awak supaya tidak menjadi orang nan sombong. Lah sudah berasiah amal dari gibah, lah berasiah amal dari cinta dunia, berasiah amal dari ujub, dari sombong, dibawa balik ke atas langit. Rupanya di langit kalimu berhenti. Bakal berhenti di langit nan kelima disebabkan di dalam amal awak tu ada rasa dengki. Babulu sen mata awak mencari orang mendapat nikmat. Inyo keraja nampak awak pagi ndak do keluar rumah. Kini lah tiba saya tu ke rumah. Lah tiba kulkas baru ke rumah. Tiba mesin cuci baru ke rumah. Lah mencari saudara awak mendapat nikmat tu babulu mata. Itu namanya hasad. Kemudian berdoa, mudah-mudahan hilanglah nikmat yang diagiahkan Tuhan kainya. Nah, walaupun banyak sujud awak, dibawa sembahyang awak, puasa sunnah awak, haji awak, tapi kalau ada rasa hasad, iri dengki awak kepada saudara awak, dan amal cakup hendak kata bawa katih langit nan ketujuh. Dia disebabkan masih ada kekurangan dan kerusakan di dalam ibadah yang awak lakukan. Lanjut di langit nan kelima, lanjut naik balik ke atas langit nan keenam. Lalu di langit nan kelima, di langit nan keenam dihentikan, tidak bisa dibawa ke atas langit nan ketujuh. Kecik malaikat nan ada di langit keenam
campaan amal ko balik ke orang nan mengarajuan amal ko, dek karena orang yang mengarajukan amal ko ndak ada rasa kasih sayangnya ke manusia seperti Allah. Nyo lebih senang mencari manusia karena musibah, nyo lebih senang mencari manusia karena aniaya, nyo lebih senang mencari saudaranya sakit daripada mencari saudaranya mendapatkan nikmat. Sementara Allah sangat sayang ke manusia. Bapak-bapak, ibu-ibu, Nabi Ibrahim pernah ditagur oleh Tuhan. Allah ko sangat sayang ke orang ahli maksiat, bapak-bapak, ibu-ibu. Kecil Nabi Ibrahim, ketika Allah bukakan alam malakut langit, nampaklah yang tak tampak di orang tampak di Nabi Ibrahim. Sehingga yang tampak di Nabi Ibrahim ketika itu orang-orang nan diagiahnya di Allah nikmat, tapi kerajuannya berbuat maksiat ke Tuhan. Kecil Nabi Ibrahim ke Tuhan, ya Allah, matikan saja orang ko, agiahnya azab langsung ya Allah. Itu nan dikecekkan Nabi Ibrahim kepada Allah. Nah, kecil Allah, tunggu dulu Nabi Ibrahim. Jangan capek-capek bana memberikan ikab. Sehingga ketika lahir anak Nabi Ibrahim dan banamu Ismail, kecek Allah ke Nabi Ibrahim, wahai, di agia mimpi disuruh oleh Allah Nabi Ibrahim kau menyembelih Nabi Ismail. Sehingga ketika itu kecek Nabi Ibrahim, ya Allah, bakok harus awak bunuhan awak, harus awak sembelihan awak. Anak awakku anak nan awak sayangi ya Allah. Lamo mangko kadapek. Nabi Ibrahim kan lamo ya bapak-bapak, ibu-ibu mendapat anak. Allah berdoa-doa, baru mendapat anak lah disuruh sembelih di Allah. Lama dapatnya ya Allah, bakok engkau suruh sembelih. Rasanya ketika engkau disuruh menghancurkan orang yang engkau sayangi. Model itulah dulu engkau kecekkan kamu, ikablah, azablah orang yang mengarajukan maksiat kau ya Allah. Kini engkau diagiah ujian, cuba engkau sembelih orang yang engkau sayang. Ambo sayang ke orang-orang tu, ambo sayang ke makhluk ambo. Kini engkau suruh ambo membinasakan makhluk ambo. Itu nanti dikatakan Allah kepada Nabi Ibrahim. Jadi kalau awak tidak penyayang ke makhluk Tuhan, Tuhan tidak lo kasayang kau. Sehingga kecil Rasul, irhamu man fil ard, sayangi orang-orang yang ada di bumi, irhamu man fis sama, orang-orang yang di langit kan sayang dan kasih kau. Siapa orang langit? Malaikat. Malaikat kalaulah sayangnya kau ibu-ibu, nyo kan beristighfar meminta ampun, ya Allah, tolong ampunilah dosa ibu tu ya Allah. Nyo sangat sayang kepada anak-anak fakir, nyo sangat sayang ke orang-orang miskin, nyo sangat cinta ke orang yatim. Ya Allah, tolong sayangi apa tu ya Allah. Dek karena ada orang-orang kesusahan selalunya bantu. Maka amal dan serupa itu akan dibawa naik tinggi ke langit dan ke tujuh. Rupanya di langit dan ke tujuh, di dalam hati awak terbesit ingin disanjung dan dipuji oleh manusia. Desianu tu santiang naswaronya, menjadi qarinya, dibacanya Al-Quran. Masya Allah, sianu tu suaranya, yobana tergetar hati awak di mandang suaranya, sehingga merasa tersanjung awak di dalam hati. Maka hal serupa itu membuat amal ibadah bacaan Al-Quran awak cako indah bernilai. Indah bernilai. Akhirnya ditolakkan. Kalaulah berasiah dari nan tujuan kau, baru sampai ke Tuhan tanpa hasil kerajaan di Tuhan dibalihnya. Maka ikolah nan membuahkan la'allakum tattaqun, agar kamu menjadi orang yang bertakwa. Ketika dipanggilnya awak di Tuhan, datang awak kainya, beribadah awak disuruhnya, lah awak kerajaan berasiah amal awak dari tujuh sifat nan disebutkan cako, lah tahu sianan awak sembah sesuai rukun dan syaratnya dan ada di dalam kitab fikih. Maka ketika itu ibadah nan serupa itu membuahkan la'allakum tattaqun, menjadikan awak sebagai orang nan bertakwa. Kalaulah jadi orang bertakwa, inna akramakum indallahi atqakum, orang nan paling mulia di sisi Allah, ndak orang nan tinggi pangkat jabatannya. Orang nan paling mulia di sisi Allah, ndak orang nan banyak haratonya. Kok tinggi pangkat jabatan baraka bakuasanya Fir'aun, ibu-ibu. Bahkan di masa itu tahu orang Fir'aun kok adalah pemimpin nan sangat bakuasa, tapi matinya dalam keadaan kafir. Dek karena mulia ndak juga kuasa. Baraka banyaknya harato Qarun, tapi matinya Allah banamkannya ke dalam bumi Tuhan. Jo harato-haratonya sekali. Dek karena dek mulia di sisi Allah, bukan dek karena harato. Nan mulia di sisi Tuhan adalah atqakum, orang yang paling bertakwa kamu.
Walaupun awak ndak punya harta, walaupun awak ndak punya jabatan, tapi setiap dipanggil Tuhan awak datang. Nan disuruhnya awak kerajaan, nan dilarangnya awak tinggalkan. Lebih tinggi pangkat awak di sisi Tuhan daripada orang nan memiliki jabatan, daripada orang nan memiliki harta, namun ketika dipanggil Tuhan yang ndak mau datang. Ketika awak lah dimuliakan Tuhan, awak Bapak Ibu, kalau datang tamu ke rumah awak mulia ndak tamu awak kira-kira bapak-bapak? Awak mulia ndak tamu awak kira-kira ibu-ibu? Pasti sekurang-kurang awak agiahnya ayam minum, awak agiahnya makanan. Adik-adik awak memuliakan tamu. Awak manusia saja ketika orang datang ke awak muliakannya. Apalagi kalaulah Tuhan yang memuliakan awak. Ndak mungkin di dalam neraka diletakkannya awak. Pasti ditampik nan paling rancak, nan menurutnya baik untuk awak disinan diletakkan awak di Tuhan. Dek Tuhan menganggap awak orang nan mulia di sisinya. Baca mulia di sisi Tuhan, jo cara menjadi orang nan bertakwa. Baca menjadi orang nan bertakwa dengan cara melakukan ibadah sesuai dengan syaratnya. Bapak Ibu kaum muslimin, mungkin hanya iko nan dapat ananda sampaikan di semalam nanti. Ananda baru beraja-beraja dalam berdakwah, beraja-beraja dalam menyampaikan ilmu agama. De ananda ndak dalam lama ananda beraja agama baru 2 kali rasuna nan mengaji serupa iko di masjid. Kalau di dalam kelas lah acuk mengaji, menyampaikan ke masyarakat mungkin kok alun sesuai. Jadi banyak kata-kata ananda nan salah. Kok ada kata-kata ananda nan menyinggung perasaan bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin minta maaf ananda kepada bapak-bapak, ibu-ibu. Karena waktu isya wa alhamaswa, mudah-mudahan ananda sampaikan bermanfaat untuk awak kasadonya. Terlebih-lebih bagi ananda sendiri nan menyampaikan. Terima kasih banyak atas perhatian Bapak Ibu. Mohon maaf atas kesalahan atau salah-salah dalam kata-kata nan ananda sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.